Dauh yie gorngv taux gorngv mbuo maaih gaux yiem Ziouv. Mbuo buatc lungh ndiev maaih ziex nyungc cuotv daaih oc, ziex nyungc nzauh nyei jauv, ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic cuotv daaih. Nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haaix nor? Nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor bieqc hnyouv gorngv taux gorngv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor maaih gaux yiem Ziouv. Mbuo hnangv nor haih buangv hnyouv dongh mbuo buatc nyungc-nyungc yiem naaiv ziex nyungc camv gorx Meiv-Guoqv deic-bung. Cong-Mengh Sou 30 zaang da'hmz yiemc mingh taux da'juov yiemc ninh hnangv nor doqc. Naaiv yietc dauh oc, guai nyei cong-mengh mienh ninh gorngv taux, ninh gorngv yietc dauh Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh nyei mienh, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei joux-joux waac bun cing zien nyei. Ninh zoux torngv-baaih beu ndau-kaux ninh nyei mienh. Tin-Hungh zoux ndau-kaux dongh beu, dongh sienx kaux ninh nyei mienh oc. Maiv dungx jaa tipv haaix nyungc bieqc ninh nyei waac. Nziex ninh oix gorngv hemx meih, yaac buatc meih benx gorngv-baeqc nyei mienh. Laauc Yaangh Sou nqa'haav laai jiex wuov deix wuov ninh gorngv taux mv maaih haaix dauh horpc zuqc haih tipv fai zorqv, mv gorngv tipv hnangv oc, mv baac zorqv cuotv. Se gorngv haaix dauh hnangv nor zoux nor, Laauc Yaangh Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix zorqv yungz maengc cuotv ninh nyei mbuox, zorqv ninh yungz maengc daan, ziangh maengc daan. Naaiv bun cing mbuo mangc taux gorngv jienv nyei Tin-Hungh waac naaic ninh gaux mi'aqv. Tin-Hungh waac naaic maaih gaux mi'aqv, mbuo mv haih aengx jaa bieqc. Mv daan hnangv ninh gorngv ziepc luoqc gorngv, da'cietv ninh gorngv, Tin-Hungh aac, ninh gorngv taux wuov dauh mienh, ninh gorngv taux ninh daux gaux nyei waac, ninh gorngv, Tin-Hungh aac, yie oix tov i nyungc meih. Maaih camv gorngv tov, mv baac ninh tov i nyungc hnangv. Yie oix tov i nyungc meih. Yie maiv gaengh daic. Naaiv deix i nyungc tov maiv dungx ngaengc, maiv bun yie. Tov da'yietv nyungc, tov bun gorngv-baeqc, tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih go yie. Leih go yie. Da'yietv nyungc ninh hnangv naaiv dorngx, ninh gorngv taux tov taux naaiv. Tov maiv dungx bun yie da'nyeic nyungc. Da'yietv nyungc tov maiv dungx bun gorngv-baeqc nyei jauv daaih nitv zuqc ninh, leih jaav nyei jauv leih go ninh. Da'nyeic nyungc, tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Nziex yie duqv nyanc beuv yaac maaih maiv nyiemc Ziouv ziouc gorngv, Ziouv se haaix dauh? Fai nziex yie jomc daaih ziouc nimc ga'naaiv, bun yie nyei Tin-Hungh nyei mengh maaih uix. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux oc, mbuo maaih gaux yiem Ziouv. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv jiex daaih mbuo hoqc taux oc. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv mbuo maaih gaux yiem Ziouv, weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv dauh mienh daux gaux nyei waac nor, mv dungx bun yie maaih camv. Weic zuqc maaih camv nor, da'yie la'kuqv Tin-Hungh gorngv naaiv hnamv taux naaiv yie ganh nyei za'eix zoux daaih. Mv baac bun yie zoqc nor, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv maaih mv gaux jomc daaih nor, kuonx hnyouv ziex nyungc bun yie haih mingh zoux zaqc, haih mingh zoux dorngc zuiz. Weic naaiv mbuo mangc oc, jiez gorn nyei waac, yie bun mbuo mangc taux jiez gorn waac. Yesu gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex siou jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc ninh gorngv maiv haih jiex siou jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Matv^taai Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Matv^taai Sou da'luoqc zaang 19 yiemc taux 21 yiemc ninh hnangv nor gorngv, heuc mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Baamh gen naaiv mv wuonv haih siou haaix nyungc. Mbuo maaih gaux yiem Ziouv hnangv haaix nor, mbuo dauh dauh fai mbuo dauh dauh mienh oc, cuotv seix daaih mbuo siou. Mbuo siou ga'naaiv taux ih zanc, cuotv seix hnangv mbuo siou ga'naaiv taux ih zanc yie bun mbuo mangc oc. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc hnangv, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo jiez gorn siou toic. Meih buatc nyei sieqv oc, faix nyei mv baac jiez gorn hopv jienv norm ga'naaiv mbuov, norm ga'naaiv nyienz mbuov, ninh mingh taux ndaauv ninh hopv jienv, haaix lo hopv mv baac ninh hopv jienv. Bueix njormh yaac hopv, jiez sin yaac hopv, ninh siou jienv ninh ga'naaiv. Gauh hlo deix mbuo buatc oc, toic ziex nyungc ga'naaiv nyienz nyei jauv, ga'naaiv nongc nyei jauv, ninh mbuo siou jienv faix nyei, siou ziex nyungc mbuo nyei fu'jueiv naaic. Liuz mbuo buatc ninh mbuo benx mienh lunx mienh oc, benx houh saeng fai hnangv nor nor, mbuo buatc ninh mbuo siou ganh nyungc oc, siou nzung fai ni, siou nzungh pienx fai oc, fai siou fangx, jangc dorn fangx fai dorn fangx, ninh mbuo siou daaih ninh mbuo naetv jienv ninh mbuo njongc buangv nzengc. Ninh mbuo hnangv nor siou. Mbuo buatc ninh mbuo gox deix ziangh hoc nor, gox deix ziangh hoc nor ninh mbuo mv hnangv nor siou aqv. Mbuo gox nyei mienh, domh mienh nyei mienh, mbuo siou haaix nyungc oc? Mbuo siou haaix nyungc mbuo gox nyei mienh? Mbuo siou nyaanh oc. Mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv, dongh longx nyei ga'naaiv. Mbuo siou biauv nyei jaa-dingh. Nzunc baav mbuo buatc maaih ziex nyungc gingx, ziex nyungc dapv jienv mbuo biauv, jaaix nyei ga'naaiv siou jienv ziex nyungc nyei. Weic haaix nyungc mbuo siou mv deix ga'naaiv? Weic haaix nyungc faix nyei fu'jueiv ziangh hoc ninh mbuo hoqc siou, liuz mbuo gox nyei ziangh hoc mbuo yaac hoqc siou? Weic haaix nyungc mbuo siou ga'naaiv? Maaih deix mienh siou ga'naaiv oc, ninh mbuo laaic duqv mv deix ga'naaiv bun ninh mbuo gauh maaih jaax-zinh. Se gorngv yie maaih mv deix ga'naaiv nor, daaih mienh gauh, gorngv yie maaih jaax-zinh, gauh ceng, gauh taaih. Deix baav naaic hnangv nor, bun yie maaih jaax-zinh ov, naaic ninh mbuo benx nyei mienh fai hnangv nor. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo siou ga'naaiv haih bun ninh mbuo gauh wuonv. O, se gorngv yie buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc heiv sic nor, yie siou jienv mv deix ga'naaiv nor, yie maaih mv deix nyaanh, maaih mv deix ga'naaiv nor, daaih yie gauh wuonv bei. Fai yie gauh maaih lamh hnamv oc, se yie jaa maaih camv daaih yie gauh maaih lamh hnamv bei. Mv baac Cong-Mengh Sou ninh donv taux mbuo, ninh mbuox mbuo, ninh gorngv, maiv dungx bangc taux dongh mv deix ga'naaiv jauv. Mbuo zuqc bangc kaux Ziouv hnangv, kungx ninh ganh nduqc dauh hnangv oc, mbuo haih kaux duqv wuonv. Weic naaiv ninh daux gaux ninh gorngv, tov bun yie maiv dungx oc, bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Weic haaix nyungc oc? Naaiv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daux gaux naaic horpc nyei, bun mbuo mv duqv ba'laqc jomc fai butv zoih. Weic haaix nyungc oc? Se gorngv ba'laqc jomc, bun mbuo haih zoux ziex nyungc, bun mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, ziex nyungc kuonx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv maaih yietc hnoi jiex hnoi jauv. Weic naaiv Siang-Ging-Sou ninh gorngv yietc hnoi bun mbuo maaih gaux yietc hnoi nyanc, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix aqv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih Tin-Hungh naaic, mbuo maaih nyungc-nyungc, mbuo maaih gaux deix yietc hnoi jiex hnoi nyei. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux buo diuc jauv. Mbuo hnangv nor maaih gaux yiem Ziouv. Da'yietv nyungc weic haaix nyungc mbuo maaih gaux yiem Ziouv? Da'yietv nyungc mbuo maaih gaux yiem Ziouv weic zuqc Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. A'jang ninh gorngv Tin-Hungh nyei joux-joux waac se zien nyei oc. Ninh zoux torngv-baaih beu ndaauh kaux ninh nyei mienh. Ziouv zoux mbuo nyei ndaauh kaux oc. Ndaauh kaux nyei dorngx fai oc, janx gorngv maaih leiz mbuo nyei waac gorngv, dongh Tin-Hungh se bun mbuo bungx hnyouv, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo haih kaux duqv wuonv, mbuo mv zuqc nzauh se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, Singx Nzung Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo laaic duqv gorngv maaih zinh zoih fai maaih haaix nyungc mbuo haih kaux. Ninh gorngv mv dungx bun maaih camv, weic zuqc maaih camv nor mbuo haih kaux deix ga'naaiv. Weic naaiv Siang-Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei zinh nyaanh haiz mbuo nyei hnyouv nyei mbuo. Ging-Sou ninh yiem Singx Nzung Sou 49 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc ninh gorngv, maaih zinh zoih camv nyei mienh kaux zinh zoih maiv wuonv, weic zuqc zinh zoih maiv haih tengx ninh mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei jauv. Jaa maaih camv, jaa maaih youh nzauh, jaa maaih camv, jaa mv wuonv. Weic zuqc oc, ninh gorngv weic zuqc yietc diuh maengc se jaaix haic. Mv gunv meih maaih nyaanh mbu'ziex, yaac maiv haih gaux, mv haih maaiz ndutv. Mbuo mangc oc, butv-zoih mienh butv baengc bueix jienv, m'daaih mv haih zoux haaix nyungc. Butv-zoih mienh yaac daaih zuqc daic nyei. Mv baac daic liuz mingh haaix, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ndaauh kaux nyei dorngx, se fai gorngv Tin-Hungh se zoux mbuo kaux duqv wuonv nyei dorngx, horpc zuqc mbuo bungx hnyouv nyei dorngx. Mbuo mv haih bungx hnyouv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo maaih gaux yiem Ziouv weic zuqc mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo maaih naaiv yietc hnoi haih jiex nzengc. Mbuo mangc oc, nziaaux-zunc mbuo mangc wuom laangc bieqc daaih, mv daan naaiv mbuo mangc oc, ziex nyungc ndau dongz ziex nyungc, yietc hnoi meih maaih nyei nyungc-nyungc haih mietc nzengc. Mv baac Tin-Hungh naaic mv maaih haaix dauh haih zorqv ninh cuotv yiem meih nyei hnyouv. Weic naaiv jienv nyei oc, maaih nyungc-nyungc mv baac mv haih, maaih zinh zoih mv baac mv haih maaiz ndutv. Mbuo mangc oc, maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc baengc, nyaanh haaix camv yaac mv haih zorc mv longx, mv haih zorc duqv longx oc. Weic zuqc mv haih maaiz mv ndutv, taux daic coc mv haih maaiz mv ndutv. Weic naaiv mv daan naaiv Singx Nzung Sou 118 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux baamh mienh. Ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux baamh mienh fai zoux hlo nyei mienh. Weic zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc maaih Ziouv tengx yie, yie ziouc maiv gamh nziex. Singx Nzung Sou 118 zaang 8 mingh taux 9 hnangv nor. Se gorngv maaih Ziouv tengx mbuo nor, mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo maaih kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo mv gamh nziex oc, weic zuqc mbuo kaux Ziouv. Mbuo maaih lamh dorngx kaux oc, mv baac mbuo kaux mienh yaac kaux mv duqv, kaux zoux jien nyei mienh naaic kaux mv wuonv. Mbuo mangc oc, deic-bung yienc, lungh ndiev yienc, maaih ziex nyungc yienc. Mbuo laaic duqv mv dauh zoux hlo nor daaih tengx duqv mbuo, mv dauh haaix nor daaih zoux nor tengx duqv mbuo, mv maaih yietc nyungc haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz kaux Tin-Hungh hnangv. Mbuo se gorngv mbuo mangc oc, mbuo ganh nyei sin butv baengc daaih nor maah, mbuo bueix jienv ndie-sai biauv oc, fai maaih haaix nyungc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc oc, ndie-sai gorngv yie mbuo mv haih zorc aqv. Naaiv daaih mv nyungc baengc liuz mbuo mv haih zorc aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih aqv. Mbuo hnangv nor, maaih zinh nyaanh aeqv, mbuo mv haih kaux, maaih mienh mbuo yaac mv haih hnangv nor kaux duqv hnangv nor. Cuotv liuz Tin-Hungh, Ziouv aac, meih ganh nduqc dauh hnangv. Naaiv mbuo mangc oc, Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Tin-Hungh dongh mbuo haih bungx hnyouv wuov dauh. Tin-Hungh dongh mbuo haih maaih lamh hnamv wuov dauh. Tin-Hungh dongh mbuo haih kaux duqv wuonv. Lungh ndiev maaih ziex nyungc mbungh mbienv oc, mbuo mangc. Mbuo naaiv douz sioux maiv maaih mapv hmuangx nyei oc. Yiem mbuo naaiv se mbuo mv zuqc nzauh hnangv. Mv baac se gorngv douz zieqc taux fatv deix nor, mangc gaax mbuo haaix nor kaux oc. Mbuo nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, mbuo haih kaux duqv wuonv. Mbuo mangc Tin-Hungh zoux kaux ninh nyei mienh nyei torngv-baaih. Singx Nzung Sou 18 zaang 30 yiemc hnangv naaiv gorngv, torngv-baaih naaic ninh mbuo mborqv maaih ziex nyungc nyei oc. Ninh torngv-baaih naaic jienv nyei yiem ninh mbuo deic-bung naaic. Weic zuqc gorngv daaih gorngv torngv ninh mbuo nyei win-wangv nyei ga'naaiv. Mv baac torngv ziex nyungc nyei. Singx Nzung Sou 91 zaang da'2 yiemc gorngv, Meih se yie nyei ndaauh kaux nyei dorngx caux weih wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuonv wuov dauh. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh se dongh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx caux wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuonv wuov. Mbuo mienh nyei waac nor ninh gorngv, yiem wuov 115 zaang 11 yiemc wuov, Singx Nzung Sou ninh gorngv, Tin-Hungh se mbuo torngv laangh nyei dorngx. Torngv laangh nyei dorngx naaic maaih leiz gorngv hnangv faanx nor, yiem ninh deic-bung naaic, deic-bung-huaang, deic-bung-haanz oc, yuoqv gorx. Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo torngv laangh nor, gengh nongx haic, goux jienv mbuo, goux jienv bun nyutc mv hoic mbuo, bun mv zuqc kouv. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, bun mbuo gengh kaux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc oc, Ndaawitv gorngv bun mbuo mangc, Ndaawitv ninh gorngv, Yie oix zuqc zanc-zanc kaux fai bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Singx Nzung Sou 68 zaang da'8 yiemc, 62 zaang da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Kungx Tin-Hungh hnangv oc bun mbuo haih kaux duqv wuonv. Ging-Sou mbuo zaah mangc, nyungc-nyungc mbuo zaah mangc, mbuo mangc oc, mbuo laaic duqv haaix nyungc bun mbuo wuonv, mv maaih yietc nyungc wuonv nyei naaiv lungh ndiev naaic mbuo mangc. Nyungc-nyungc haih jiex nzengc. Ih nor mbuo mangc gaax oc, yie zuov mbuo yiem mbuo laangz zong, yiem mbuo nyei mienh nyei dorngx naaiv ga'nyungc, yiem mbuo janx nyei dorngx naaiv buatc camv norm dorngx mbuo buatc oc. Mbuo laaic duqv gorngv biauv bun mbuo wuonv fai oc. Yie mbuo dorngx maaih norm ziangh hoc nor, 2 hnoi jiex daaih norm hlaax nyieqc, biaa norm biauv yie mbuo deix dorngx maaic. Ninh mbuo maaic gau, ninh mbuo maaic gau zanc gau, 1 hnyangx jiex daaih wuov ninh mbuo maaic, maaih deix maaic 400 lengh cin. Ih zanc maaih deix 300 cin hnangv maaic mv ndutv aqv. Ndortv 100 lengh cin naaiv yiem deix dorngx aqv. Liuz maaic mv ndutv aqv, maaih deix an jienv duqv 6 hlaax nyieqc maaic mv ndutv. Se gorngv ninh mbuo mv maaic mi'aqv. Laaic duqv biauv kaux duqv wuonv, maaih douc naaiv gorngv, O, biauv fai jaax naaic wuonv, gorngv duqv naaic nor maaic biauv nor mv ndortv aqv. Biauv mv wuonv. Gong ni oc, mbuo maaih nyei gong ni wuonv nyei fai? Se gorngv mbuo butv baengc naaic ni oc, mbuo maaih ziex nyungc fai ni oc, haih wuonv nyei fai? Mv wuonv. Nyungc-nyungc yiem naaiv naaic mv wuonv oc, baamh gen naaiv mv wuonv nyei dorngx. So nduqc nyungc wuonv naaic, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux naaic, kaux Tin-Hungh nduqc nyungc wuonv hnangv. Mbuo mangc mbuo nyei maengc oc, hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mangc gaax haaix nyungc wuonv oc, nduqc nyungc Tin-Hungh wuonv hnangv mbuo mangc. Haaix nyungc goiv yienc jienv mingh, goiv yienc jienv mingh. Mbuo mangc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung 20 hnyangx, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung oc, 20 hnyangx taux ih zanc mbuo mangc maaih haaix nyungc wuonv. Zinh ndaangc yie taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, youh naaic 70 cent hnangv. Yie jangx zuqc wuov zanc yie yiem Virginia mingh taux wuov North Carolina aengx niouv cie mingh nzuonx oc. Yie mingh wuov nzuonx nduoh ndorn nyaanh hnangv, weic zuqc youh wuov ndiev naaic zanc gorx 69 cent hnangv. Wuov zanc yie yiem naaic 1997 deix dorngx naaic, 60 cent deix dorngx youh hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax ih zanc oc, haaix nyungc haih wuonv? Mbuo mangc ih zanc mbuo mangc nyungc-nyungc mbuo mangc haih wuonv duqv nyei fai oc? Haaix nyungc mbungh mbienv mv wuonv nyei aqv. Nduqc dauh Tin-Hungh hnangv mbuo haih kaux duqv wuonv. Yie oix bun mbuo mangc oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo maaih gaux yiem Ziouv. Mbuo maaih gaux yiem Ziouv weic zuqc Tin-Hungh se mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih gaux yiem Ziouv weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh liuc leiz ziangx dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Baulo gorngv, Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'9 yiemc gorngv, weic zuqc ninh mbuo maaih, weic zuqc mbuo fongc horc dongh mbuo maaih nyei oc, Tin-Hungh oix ceix nyungc-nyungc bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'8 yiemc gorngv, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih camv. Meih mbuo ziouc haih zanc-zanc maaih gaux, maaih gaux longc, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Yie oix bun mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc. Mbuo maaih gaux yiem Ziouv weic zuqc Tin-Hungh ninh ceix nyungc-nyungc bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo bun nzuonx ninh. Ninh oix ceix daaih hnangv zaanv nor, liouc cuotv, buangv liouc cuotv bun mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to Sou yiemc Ging-Sou naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv oc, mbuo baamh mienh mbuo nzauh gau, mbuo gorngv mbuo mv maaih gaux nongc aqv, mbuo ganh zungv mv maaih gaux nongc, mbuo haih bun Tin-Hungh. Zoux gorngv mbuo zoux dorngc mbuo aengx nimc Tin-Hungh nyei. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gauh fatv aqc duqv bun ninh ceix fuqv bun mbuo. Jienv nyei ninh gorngv taux yiemc Ging-Sou ninh laengz jienv ninh gorngv, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih camv. Meih mbuo ziouc haih zanc-zanc maaih gaux ganh longc, zungv maaih camv weic zoux kuv sic. Tin-Hungh bun mbuo maaih gaux longc aengx maaih gaux camv oc, weic zoux kuv sic. Camv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, aav dangh taux guon nyei ziangh hoc yie gorngv muonc mv yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc. Weic mv yiemc Ging-Sou njaaux nyei hnangv haaix doix-dekc dongh baamh mienh hnamv nyei jauv. Weic nyiemv Ging-Sou njaaux jauv hnangv nor haih doix-dekc dongh mbuo baamh mienh mbuo gorngv, O, mbuo Tin-Hungh naaic mv gaux lorqc, mbuo ganh zuqc hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Yaac bun mbuo mangc mbuo maaih gaux yiem Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo qiemx zuqc nyei oc. Janx nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh ninh buatc nyei. Ninh duqv, ninh mangc duqv buatc meih nyei oc. Meih zoux nyei sic meih qiemx jienv naaic ninh haaix norm mv hiuv. Ninh gorngv meih mv gaengh tov zuqc hiuv duqv nyei. Naaiv naaic yiem mv joux waac nyei gorn naaic yiem zinh ndaangc yiem Tin Deic Douh 22 zaang 14 yiemc mbuo jangx Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham dorh ninh dorn I^sakc mingh ziec. Liuz ninh nyei dorn naaic gaax, Die, ziec nyei saeng-kuv yiem haaix? Ninh die gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Tin-Hungh gengh ganh liuc leiz oc. Mbuo buatc Apc^laa^ham gengh bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh liuc leiz saeng-kuv bun ninh mbuo ziec. Weic naaiv Apc^laa^ham gorngv Tin-Hungh norm mbong Tin-Hungh heuc Tin-Hungh ganh liuc leiz. Maaih leiz gorngv Ziouv oix liuc leiz ziangx nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, weic bun mbuo gauh haih bungx hnyouv Ziouv. Yie oix bun mbuo mangc taux mba'hnoi maaih dauh janx nor ninh youh ndiev yie mbuo mingh ninh gorngv, ninh oix bun mbuo seix mangc gaax. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih nduqc nyungc ninh gorngv seix mangc Tin-Hungh hnangv. Mv gorngv taux diuh nyungc seix, mv baac maaih nduqc nyungc seix ninh gorngv, se gorngv mbuo fongc horc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo mangc gaax seix mangc gaax, ninh mv zeiz oix ndamv daaih bun mbuo gauh camv jiex bun mbuo liouc cuotv fai? Se gorngv mbuo mangc taux Maa^laa^ki Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo seix mangc gaax Tin-Hungh. Ziex nzunc mbuo mv bungx hnyouv, mbuo gorngv mbuo maaih, mbuo ganh zungv gaux longc, mbuo hnangv haaix fongc horc Tin-Hungh? Mbuo aengx zoux hoic mbuo ganh oc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv, mbuo aengx waan ga'naaiv ndapv zuqc mbuo ganh, aengx hoic mbuo ganh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun mbuo dauh, Tin-Hungh zoux gorn dongh bun nyungc-nyungc longx nyei fuqv bun mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv heuc mbuo bun dongh ninh nyei, dongh fongc horc, biux mengh gorngv mbuo bangc kaux ninh, biux mengh gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux naaiv ni oc, hnangv naaic mbuo zoux hoic mbuo ganh. Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh oix bun mbuo gauh haih maaih, bun mbuo gauh haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie buatc nyei oc, hnangv Ndaawitv gorngv nor, yie mv buatc jiex dauh kuv mienh oix zuqc ngorc, dongh ziepc zuoqv nyei gengh. Se gorngv mbuo oix seix mangc Tin-Hungh nor, mbuo seix yietc nyungc hnangv nor. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo ziepc zuoqv nyei ei nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun nyei zinh nyaanh mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv fongc horc bun jiu-baang fai bun yie fai mv zeiz, mv baac bun Tin-Hungh. Mbuo gorngv naaiv bun Tin-Hungh nyei, liuz mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv haih beiv buatc. Yie jangx zuqc hnangv yie gorngv nor, yie ganh nyei maengc wuov zanc yie hiuv duqv taux naaiv hnangv. Yiem college nyei ziangh hoc, yie mv maaih nyaanh benx oc. Mienh tengx deix nyaanh yie hnangv, yie mingh doqc sou nzunc nor mienh bun deix nyaanh yie oc. Yie haih gorngv, O, mienh tengx deix hnangv naaiv, yie zungv zoux mv duqv, mingh zoux gong yietc norm summer zungv mv duqv nyaanh, mienh tengx deix hnangv naaic. Yie ganh zorqv daaih yie ganh liouh jienv nongc doqc sou duqv lorqc, naaiv daaih zoux hoqc zoux Tin-Hungh gong. Mv baac yie gorngv mv zeiz oc, mienh zuov baeqc baeqc bun yie daaih weic longc zoux Tin-Hungh gong, yie zuqc bun Tin-Hungh buonc Tin-Hungh. Yie zorqv bun Tin-Hungh liuz, bun Tin-Hungh nyei ninh liuz zengc njiec deix zoqc nyei, mv baac daaih maaih gaux nongc nyei. Yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nor, yie mv bieqc hnyouv yie zuqc mingh I^saa^laa^en Deic-Bung doqc sou. Mv baac maaih dauh mienh fungx 1000 ndorn nyaanh, yietc kuaaiv check dapv jienv fienx, hnoi doix jienv ih hnoi yie qiemx, yie taux wuov yie buatc yie koi daaih a'hneiv gorx. Yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh hnangv nor zanc-zanc liuc leiz ziangx dongh qiemx zuqc nyei. Cie yaac fih hnangv oc. Qiemx zuqc cie, haih mingh haih daaih haih torv fu'jueiv camv norm cie. Tin-Hungh aah, liuc leiz ziangx nyungc-nyungc dongh qiemx zuqc nyei. Mv zeiz gorngv yie oix nyei oc. Oix nor yie longc norm gauh hlo deix, gauh yaauc deix, gauh siang deix zeiz nyei oix oc. Mv baac yie zuqc hoqc hiuv duqv taux gorngv dongh yie oix nyei caux yie qiemx zuqc nyei haaix nyungc. Tin-Hungh ninh gorngv ninh laengz jienv oc, dongh nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, bun mbuo maaih gaux longc. Nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, weic bun mbuo gaux longc, bun mbuo haih gauh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ih zanc yie jiez gorn yie hoqc taux oc, longc jienv jiex nor bun yie zingx nyei bun Tin-Hungh, mv nimc Tin-Hungh nyei. Weic naaiv nor bun yie yiem dorngx dongh yie haih, yie gengh haih dongh zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic zuqc se gorngv nyei die oc, yie nimc nyei die ga'naaiv, yie mv haih gorngv tov die aengx bun yie. Mv baac se gorngv yie caux nyei die horpc nyei, jiu tong nyei nor, yie haih gorngv, Die, yie qiemx zuqc naaiv, tov meih bun maah, mangc gaax horpc nyei fai? Ndaawitv ninh gorngv oc, ninh ceng Tin-Hungh weic Tin-Hungh liuc leiz ziangx ndau bun mbiungc njiec. Singx Nzung Sou 65 zaang da'juov yiemc ninh gorngv oc, se gorngv mbuo mangc maah, Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, ndau-beih hnangv, ndiangx hnangv, nyungc-nyungc nor. Se gorngv meih doqc Singx Nzung Sou 65 zaang ninh gorngv, mbuo mangc baamh gen Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv hnangv, Tin-Hungh liuc leiz ziangx lorqc, mbuo mangc maah oc. Miev yiem wuov lomc hnangv, Tin-Hungh zungv bun mbiungc njiec daaih liemh. Meih mbuo zoux ndeic mienh, Tin-Hungh bun mbiungc njiec daaih liemh mbuo nyei ndeic, bun mbuo haih ndau haih mau daaih, bun mbuo haih zuangx saeng-kuv. Mbuo haih zuangx mv baac Tin-Hungh zungv haih bun mv deix ga'naaiv nyim haih hlo daaih. Tin-Hungh zungv ndongc naaiv liuc leiz ziangx ndau. Mbuo naaic gauh jienv jiex Tin-Hungh oix liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Weic naaiv Baulo gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ninh maaih nyungc-nyungc nzoih. Ninh ceix dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac da'yietv oc, mbuo zuqc yiem dongh ninh haih ceix fuqv nyei dorngx. Weic naaiv Bide gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh, zorqv yietc zungv youh nzauh guangc fai zoi jienv bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih gaux yiem Ziouv, weic zuqc da'yietv oc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux. Da'nyeic oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo oix zuqc zorqv yietc zungv dongh mbuo maaih nyei hnyouv zoi njiec. Hnangv naaiv, naaiv ninh mbuo gorngv taux naaic benx geh maaz nyei fangx. Hnangv mbuo buatc maaz wuov an diqc daanx nyei ga'naaiv wuov, zorqv suangx zinh ndaangc ninh mbuo mv maaih geh maaz wuov norm ga'naaiv oc, liuz nor ninh mbuo zorqv suangx dimc. Ninh maaih eix leiz ninh gorngv se gorngv mbuo haaix zanc mingh geh maaz fai geh haaix nyungc saeng-kuv nor, meih zorqv zoi koiv suangx dimc jienv. Zoi koiv suangx dimc jienv, zoi an jienv naaic liuz wuov zuqc hnoi naaiv meih hiuv duqv gorngv meih zueiz jienv naaic mingh duqv mi'aqv. Bungx hnyouv oc, meih zueiz jienv naaic, zuqc mv corc zuqc meih ndongc haaix kouv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mbuo zuqc bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh oix goux mbuo. Tin-Hungh goux mbuo, ninh gorngv ninh laengz goux mbuo, mbuo bungx hnyouv ninh, dongh mbuo zorqv nzengc nyungc-nyungc dongh youh nzauh nyei sic, nyungc-nyungc dongh kuonx hnyouv. Naaiv gorngv taux gorngv mbuo maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haiz kouv nyei oc, haiz aqc nyei bun mbuo. Laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor duqv deix naaiv, maaih naaiv maaih wuov, maaih naaiv nor daaih mbuo njien-youh deix oc. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh hnangv gaux bun mbuo nor, mbuo maaih mv deix zungv yaac mv gaux bun mbuo, mbuo mv sienx. Se gorngv wuov zanc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih 20 hnyangx ziangh hoc oc, mbuo 10 dauh mienh, biaa dauh mienh yiem i horngc biauv oc. Norm hoc naaic mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei yiem longc naaic. Nor ih zanc mbuo yietc dauh mienh, i dauh mienh, biaa dauh mienh yiem norm domh biauv, mbuo yaac buangv hnyouv nyei. Mv baac se gorngv wuov zanc mbuo daaih mv buangv hnyouv, ih zanc daaih mv haih buangv hnyouv. Mbuo mv gunv ndongc haaix maaih ndongc haaix mv baac mv buangv hnyouv, weic zuqc zinh ndaangc maaih Tin-Hungh gaux fai ih zanc maaih Tin-Hungh gaux fai. Se gorngv Tin-Hungh mv gaux bun mbuo oc, mv maaih haaix nyungc gaux bun mbuo. Mbuo mangc naaic hnangv nor, mbuo mangc oc, butv-zoih mienh ndongc haaix camv oix zuqc longc deix, o, aengx longc mv dien gaux, aengx longc mv dien gaux aqv. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc oc, mbuo maaih gaux yiem Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo qiemx zuqc nyei. Da'faam nyungc oc, mbuo jangx jienv, oix bun mbuo jangx jienv mbuo ziangh mbuo nyei maengc oc. Jangx yiem mv maengx mbuo hoqc taux Gorngv Seix Zaangc Sou. Gorngv Seix Zaangc Sou, cong-mengh fin-saeng ninh gorngv taux gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc dauh dauh mienh maaih hnoi oc, mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic dauh dauh mienh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 14 yiemc ninh gorngv oc, dauh dauh baamh mienh zoux nyei sic, mbuo maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, Tin-Hungh oix siemv mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv, yie oix bun mbuo jangx jienv oc, mbuo maaih Tin-Hungh gaux aqv. Yiem naaiv seix zaangc oc, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux, Tin-Hungh liuc leiz nyungc-nyungc bun mbuo. Mv baac nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo oc, Tin-Hungh maaih hnoi baengh fim nyei ninh oix siemv. Ging-Sou ninh gorngv Yesu zoux mbuo nyei baengh fim nyei siemv zuiz jien oc. Mv baac mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh ninh mv zeiz siemv mbuo nyei zuiz, ninh siemv dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor longc weic Tin-Hungh, dongh ninh bun nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor longc, ninh bun nyei zingh nyeic oc, bun mbuo hnangv haaix nor longc weic Tin-Hungh. Ti^mo^tai naaic hnangv nor gorngv, mbuo mienh nyei waac faan daaih mv gaux oc. Mbuo gorngv taux siemv zuiz, siemv zuiz nor mbuo laaic duqv gorngv gengh dingc zuiz. Mv baac ninh zoux yietc dauh dongh baengh fim nyei jien dongh ninh dingc fai paaiv wuov nyungc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc, ninh mv dingc mbuo nyei zuiz oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh maaih hnoi ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien dingc zuiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih hnoi mbuo souv Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic mbuo, yiem mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Njoux en oc, mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux, mbuo mv maaih haaix dauh bietv duqv. E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic, mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Dauh dauh hnangv nor zuangx nyei, ninh hnangv nor siou. Ninh oix zuqc sinx mangc oc. Ninh gorngv dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo maaih hnoi mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv. Mv baac Lomaa Sou 14 zaang da'10 yiemc hnangv gorngv, mbuo dauh dauh zoux nyei gong zuqc douz sinx. Ko^lin^to Sou ninh gorngv oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang gorngv zuqc douz sinx, gorqv-mienh oix duqv nyei zingh nyeic ei gorqv-mienh zoux nyei. Douz sinx liuz mangc gaax cuotv haaix nyungc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, zoux mbuo dauh dauh mienh duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv, mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic weic mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc bun mbuo yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaic jienv nyei, weic zuqc maaih hnoi mbuo zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien gorngv, meih bun nyei ziangh hoc, meih bun nyei zingh nyeic, meih bun nyei ziangh maengc, meih bun nyei zingh ginx, meih bun nyei zinh nyaanh, yie hnangv nor longc weic meih. Ziouv gorngv, longx haic nyei bou aqv. Yie bun meih mbuoqc naaiv, meih zornc duqv mbuoqc naaiv fai? Meih m'dauh bou aac, meih zoux haaix nyungc hnangv nor? Dorh mingh wetv bingx jienv hnangv. Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv, meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei ziangh weic Yesu oc, weic zuqc Yesu oix siemv ziangh jienv caux daic nyei mienh. Yesu daaih nyei ziangh hoc, ziangh jienv nyei mienh duqv buangh ninh, daic nyei mienh goiv yienc daaih buangh ninh fih hnangv. Mv baac mangc hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, Tin-Hungh oix mangc gaax meih nyei maengc, dongh Tin-Hungh bun nyei maengc, meih ziangh nyei maengc oc, meih ziangh hnangv haaix nor. Yie loc gorngv oc, gorngv taux Seix Zaangc nyei sou 12 zaang, mbuo nzuonx mingh dongh mbuo mv duqv daaih deix mbuo nzuonx mingh doqc. Gorngv Seix Zaangc sou 12 zaang njaaux taux mbuo gorngv oc, mbuo gox nyei ziangh hoc siepv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo gox, mbuo mangc mbuo nyei maengc gox nzieqv jienv mingh. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor baac, Tin-Hungh bun ninh cong-mengh nyei waac daaih njaaux mbuo, dorh mbuo, mborqv njaaux mbuo, ken mbuo, goux mbuo. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor baac, mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Weic zuqc Tin-Hungh bun ziex nyungc mbuo yiem mbuo nyei maengc oc, Meiv Guoqv deic-bung gauh fatv. Ninh bun mbuo maaih qangx duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, bun maaih qangx bun mbuo maaih ninh nyei Ging-Sou, maaih ninh nyei waac, haih mangc, haih muangx, haih zoux ziex nyungc. Mbuo maaih hnoi mbuo zuqc gorngv, dongh mv deix zungv naaiv, dongh meih hnoi-hnoi meih duqv haiz nyei ni, maiv hnangv nor zoux. Mbuo dauh dauh mienh benx goux, mbuo mienh waac mv benx gorngv goux Tin-Hungh nyei ga'naaiv nyei mienh. Mbuo hnoi-hnoi oc, mbuo maaih hnoi nor mbuo zuqc gorngv mbuox, gorngv mengh mbuox Ziouv yie hnangv nor goux. Yie gorngv mbuox mbuo, hnoi yie njaaux nzunc mbuo, biaa nyungc mbuo dauh dauh haih goux, biaa dauh goux oc, mbuo nyei ziangh hoc. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, meih bun ziangh hoc fih hnangv nyei, 24 norm ziangh hoc, dauh dauh maaih fih hnangv. Yie hnangv nor nongc, meih hnangv nor nongc oc, mbuo maaih fih hnangv nyei, mv gunv meih hnangv nor zoux baac. Maaih hnoi mbuo zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien, Ziouv aac, meih bun yie ziangh duqv ndongc naaiv ndaauv, yie nyei ziangh hoc meih bun hnangv nor ndongc naaiv ndaauv naaiv, yie hnangv nor longc weic meih. Meih nyei ziangh hoc oc, meih ziangh hoc zoux haaix nyungc? Da'nyeic nyungc meih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yiem meih maengc caux yie nyei maengc mv fih hnangv oc. Mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic yiem mbuo maengc, dauh dauh maaih zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih oc. Maaih mv fih hnangv. Mbuo nyei zingh nyeic mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Mbuo gorngv, Yie nyei zingh nyeic yie mv oix longc weic mienh, longc weic yie ganh hnangv fai? Fai mbuo longc weic Tin-Hungh? Da'faam nyungc oc, mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo hnangv nor goux mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor goux mbuo nyei ziangh maengc weic Tin-Hungh. Mbuo ziangh seix naaic mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie wuov zanc gox coc hnangv nor, ih zanc yie lunx coc hnangv nor, mbuo hnangv nor ziangh. Da'feix nyungc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo nyei zingh ginx mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Da'hmz nyungc oc, mbuo nyei zinh nyaanh Tin-Hungh bun nyei, mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc naaiv, dauh dauh mienh maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh jiu bun mbuo goux nyei mienh, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih gaux, weic zuqc yiem Ziouv mbuo maaih gaux, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx. Mv gunv maaih haaix nyungc sic mbuo yaac mv zuqc nzauh, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo, goux wuonv, bun mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz liuz, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh nyungc-nyungc dongh yiem naaiv baamh gen dongh mbuo zoux nyei. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh dongh mbuo zoux nyei. Mbuo mv zuqc dingc zuiz lorqc, mv baac mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh oc, mbuo gox ziangh hoc mbuo gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie hnangv nor, bun qangx yie hnangv nor. Mv baac maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo gox daaih ninh mbuo mv longc ninh mbuo ziangh hoc weic Tin-Hungh nor, ninh mbuo gorngv feix duqv, feix duqv, feix duqv. Weic naaiv oc, gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Fai meih gorngv, O, yie laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, bun yie ziangh duqv nyei seix ndongc naaiv. Yie gengh dongh zinh ndaangc yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nor, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc daaih, yie nyei ziangh hoc, yie nyei zingh ginx, yie nyei ziangh maengc, yie nyei zinh nyaanh nyungc-nyungc yie oix bun Ziouv zoux da'yietv yiem yie nyei maengc. Jiez gorn mbuo doqc taux Cong-Mengh Sou oc, ninh donv taux mbuo gorngv, heuc mbuo mv dungx mauv gorngv oix butv zoih, yaac tov Tin-Hungh mv dungx bun mbuo ba'laqc jiemc haic. Weic zuqc se gorngv mbuo jiemc haic nor, ninh haih hoic zuqc mbuo nyei ziex nyungc maengc, hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh jauv, hoic zuqc ziex nyungc, weic zuqc mbuo gengh jiemc gorx, yietc hnoi mv maaih gaux, yietc hnoi nyanc nor gengh kouv nyei, buatc mbuo fu'jueiv ngorc hnaangx fai ziex nyungc naaic gengh aqc haic bun mbuo. Tov Tin-Hungh mv dungx bun mbuo ba'laqc hnangv nor jiemc haic. Ninh yaac donv oc, heuc mbuo mv dungx mauv oix butv zoih. Weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, butv-zoih mienh se aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Weic zuqc butv-zoih mienh oc, ninh mv haih bun i dauh zoux ziouv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc hnangv Baulo nor hoqc oc. Baulo ninh gorngv, Yie hoqc, yie hoqc hiuv duqv oc, yie buangh zuqc nyei. Mv gunv gorngv yie maaih camv fai yie maaih zoqc, mv gunv gorngv maaih nyanc beuv fai hnyouv sie, yie hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix dongh yie maaih nyei, buangv hnyouv dongh Tin-Hungh ceix bun nyei. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 12 yiemc. Ninh hoqc nor, ninh gorngv hoqc diuv, hoqc liuz ninh zanc-zanc buangv hnyouv buangv eix dongh ninh maaih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih gaux yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo daux gaux bun Tin-Hungh duqv mbuo ba'laqc jiemc gorx liemh mv maaih nyanc ngorc jienv yiem. Mv baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, mv duqv bun mbuo ba'laqc butv zoih haic, mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Meih mbuo naaic gaax, zien nyei lorqc, butv-zoih mienh mv baac maaih sienx Tin-Hungh nyei oc. Mv baac mbuo hnamv gaax, haaix dauh dongh mbuo hiuv nyei mienh, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, fai ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac dongh ninh mbuo mauv gorx butv-zoih oc, Liuz nor corc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Yie hiuv duqv camv dauh mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic ninh mbuo jiex mv gorx. Mv baac taux Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo butv zoih gorx, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic mv maaih yietc buonc yiem ninh mbuo nyei maengc, mv jienv bun ninh mbuo. Caux ninh mbuo nziaauc fai buangh zuqc ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv gorngv taux Tin-Hungh jauv, kungx gorngv taux zoux saeng-eix, gorngv nyaanh nyei jauv. Mv baac mbuo mangc oc, mv gunv hnangv nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh daux gaux duqv horpc oc, bun mbuo, ninh gorngv maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih lui-houx zuqv. Baulo gorngv maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix aqv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh fai zoux Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo ganh mbuo mv haih bangc taux mbuo ganh. Mbuo zuqc bangc taux Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mv daaih gorngv zoux Tin-Hungh gong hnangv, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih haaix nyungc banh zeic baac mbuo zuqc zieqv duqv oc, naaic Tin-Hungh nyei en bun mbuo hnangv. Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic dongh zoux mbuo nyei zoux nyei hnangv oc. Gong dongh mbuo zoux nyei, mbuo mv dungx gorngv, Ov, naaic yie kauv hoqc haih daaih yie duqv norm gong, mv zeiz oc. Mbuo zuqc gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih norm gong haih zoux weic zuqc ninh goux jienv yie, bun yie mv butv baengc, bun yie haih zoux duqv mingh, bun yie mv zuqc mun, bun yie maaih cong-mengh hnangv nor zoux, bun yie hnangv nor. Tin-Hungh bun maaih banh zeic, mbuo haih hoqc nyiemc ganh zoux faix, liuz hoqc bangc kaux Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, yie jiez gorn mbuo gorngv, Ov, naaic daaix yie ganh, daaix yie ganh nor, zoux bun mbuo maaih koux horpc ndorpc aqv. Gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv oc, Ging-Sou njaaux taux zinh nyaanh jauv gauh camv deix njaaux taux deic nyuoqc fai tin-dorngh. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc, mbuo baamh gen haaix jiex gorngv mbuo, mbuo jiez gorn ninh gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh siou toic, siou ga'naaiv nongc, benx mienh lunx mienh siou fangx siou pienx. Mbuo gox mbuo siou nyaanh, siou jaa-dingh jaa-dorngx. Yietc seix mienh hnangv nor zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh ni mbuo hnangv nor fai? Mbuo baamh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gamh nziex oc. Mbuo gamh nziex mv oix buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex gorngv, Ov, mbuo zungv maiv gaux nyanc aqv. Mbuo bun liuz, mbuo zuqc bun Tin-Hungh fai mbuo bun mbuo nyei mbiouh fai haaix nyungc haaix nyungc ndaangc. Tin-Hungh ninh laengz jienv oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'betv yiemc, Tin-Hungh ninh gorngv haih ceix en bun mbuo maaih camv. Ninh ziouc bun mbuo maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux kuv sic. Se gorngv mbuo mangc gaax nor, mbuo gorngv, Se gorngv Ziouv aac, yie zuqc bun meih fai bun naaiv oc, yie ginv bun meih. Yie ginv bun meih liuz, mangc gaax meih hnangv naaiv ceix en bun yie camv oc. Bun Janx haih tipv deix gong fai? Bun gong nyei Janx bun nyaanh maaih gauh longx fai? Bun meih mv ndortv gong, bun meih gong gauh wuonv fai? Mv gunv Tin-Hungh hnangv nor mbenc bun meih, ceix bun meih baac, Tin-Hungh haih zoux hnangv nor bun meih. Naaiv yie buatc naaiv gengh jienv nyei bun mbuo oc, mangc daaih. Yie gorngv mingh gorngv daaih yie nzutv bun mbuo mangc oc, nzutv zunv gorngv oc. Mbuo maaih gaux yiem Yesu. Nyungc-nyungc mbuo yiem naaiv lorz, mbuo baamh gen naaiv mbuo lorz, nyungc-nyungc mbuo lorz yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo haih lorz buatc yiem Yesu Giduc. Mbuo haih lorz buatc yiem Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh mv gaux bun mbuo oc, Tin-Hungh mv gaux bun mbuo, ninh zoux mbuo kaux wuonv nyei dorngx. Baamh gen zungv mv wuonv nyei aqv, ninh zoux mbuo wuonv nyei dorngx. Ninh zoux liqc leiz nyungc-nyungc bun mbuo mbenc ziangx nyei mienh. Ninh bun mbuo maaih maengc maaih ziex nyungc. Mv deix naaiv mv gaux bun mbuo oc, baamh gen mv maaih nyungc gaux bun mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh mv gaux bun mbuo nor, m'daaih hnangv deic nyuoqc nor maiv hnoi buangv, m'daaih hnangv mienh yungz guaax nor maiv hnoi nzengc. Mbuo hnyouv naaic maiv hnoi buangv hnyouv buangv eix. Mbuo zuqc hoqc maaih gaux yiem Ziouv, mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv yiem Ziouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih nyanc, maaih hopv, mbuo zuqc buangv hnyouv aqv. Mv dungx butv zoih, mv dungx mauv butv zoih, mv dungx mauv gorngv gengh ba'laqc jomc gorx. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun cong-mengh mienh fiev cong-mengh nyei waac daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv biaav nor mborqv njaaux yie mbuo. Yie mbuo cuotv jauv, Ziouv meih mborqv, pien jauv meih mborqv njaaux yie mbuo. Hnangv ding nor weih jienv yie mbuo, bun yie mbuo yiem gu'nyuoz laatc, bun yie mbuo mv cuotv mingh dorngc jauv. Goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo mbuoqc horngh haic. Maaih camv nyungc nyei yie mbuo haih daux gaux, mv baac mv dauh cong-mienh mienh daux gaux i nyungc hnangv. Da'yietv nyungc bun jaav nyei jauv, bun waaic nyei jauv, bun gorngv jaav nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv, mv zien leiz nyei jauv haih leih nqoi ninh. Zaangc Diex, yie mbuo dauh dauh baamh mienh yie mbuo biaux ndutv. Yie mbuo horpc zuqc hnangv dauh mienh nor daux gaux, weic zuqc yie mbuo dauh dauh baamh mienh zien nyei jauv aqc duqv bun yie mbuo muangx, mv baac jaav nyei jauv nzengc-nzengc muangx mv gaux. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv haih tengx yie mbuo, Bun yie haih simv nqoi maaih ziex nyungc naaiv lungh ndiev haih nduov yie mbuo gorngv, Ov, zuqc hnangv nor, zuqc hnangv nor, maaih naaiv maaih naaiv nor bun mbuo a'hneiv, maaih naaiv maaih naaiv bun mbuo njien-youh. Yie mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv oc, maaih Ziouv nduqc dauh hnangv bun yie mbuo gaux aqv. Ziouv bun yie mbuo maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc. Zaangc Diex, mv daan naaiv hnangv, da'nyeic diuc ninh daux gaux ninh gorngv, tov bun ninh mv duqv ba'laqc jiemc jiex ndaangc, liemh mv maaih gaux nyanc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv dauh dauh maaih ziex nzunc yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mv maaih fih hnangv. Mv baac Ziouv nyei en gengh longx haic, ceix bun yie mbuo dauh dauh maaih gong zoux, maaih hnoi jiex hnoi maaih gaux nyanc, yie mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix naaic. Bun yie mbuo zorqv nqoi yie mbuo m'zing, mv dungx mangc ganh dauh mienh, beiv taux dieh dauh mienh. Weic zuqc beiv taux dieh dauh mienh, yie yietc seix mv haih beiv mv nzengc. Maaih mienh ndongc haaix gauh benx. Bun yie weic naaiv bun yie mbuo mv duqv ba'laqc jiemc jiex ndaangc, bun yie mbuo haih zoux dorngc zuiz. Yaac fih hnangv nyei, mv duqv bun yie mbuo ba'laqc butv zoih jiex ndaangc, bun yie mbuo haih la'kuqv Ziouv, kungx lorz naaiv baamh gen jauv hnangv. Bun yie mbuo ih hnoi maaih gaux ih hnoi nyanc oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac maiv goiv yienc, ziex cin hnyangx jiex daaih. Se gorngv yie mbuo dorh yie mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac benx yie mbuo kaux duqv wuonv nyei dorngx. Ziouv benx yie mbuo kaux duqv wuonv nyei dorngx. Mv gunv gorngv baamh gen yietc hnoi yienc yietc nyungc, yietc hnoi yienc yietc nyungc, maaih ziex nyungc jiex jienv mingh, maaih ziex nyungc hoic jienv mingh. Mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo gengh haih kaux duqv wuonv. Maaih yietc nyungc yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv mv mbungh mbienv, mv yienc, se Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo jiu-baang gengh haih bieqc hnyouv taux naaiv deix waac, haih nzuonx mingh haih dorh naaiv deix waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix nyei hnyouv nyei sic fai ni, buangh zuqc kouv nyei sic fai ni, buangh zuqc naanc zingh nyei sic fai ni, bun ninh mbuo buangh zuqc dongh seix hnyouv gorngv lorz Tin-Hungh daaih haih bun ninh mbuo maengc haih gaux fai ni, bun ninh mbuo jangx taux gorngv Ziouv bun yie mbuo gaux yiem yie mbuo maengc. Ziouv nduqc dauh hnangv bun yie mbuo haih kaux duqv wuonv. Ziouv nduqc dauh hnangv bun yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Se gorngv yie mbuo maaih Ziouv, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen yie mbuo yiem camv baav hnangv, yietc liuz dorngx yiem tin-dorngh. Yiem Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyungc-nyungc oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zorqv yie mbuo nqoi yie mbuo m'zing, mv dungx mangc taux baamh gen nyei jauv, mv baac mangc taux tin-dorngh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv bun deix mienh muoz zungv zorqv ziangh hoc daaih naaiv haiz naaiv deix waac. Zaangc Diex, naaiv mv zeiz za'bouc. Yie hiuv duqv gorngv Ziouv mbenc ziangx. Mv gunv gorngv ninh mbuo duqv haiz, maaih deix gorngv bieqc hnyouv fai ni, mv mengh baeqc fai ni, mv baac tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo ganh haih hnamv taux nzuonx mingh aengx zaah, aengx dorh naaiv deix waac daaih corngh mangc gaax Ziouv waac haaix nor njaaux taux ninh mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh mienh muoz duqv mingh ziex norm dorngx, duqv nziaauc ninh muoz-doic fai ni, duqv mingh mangc mienh muoz fai ni. Ziouv yienx jienv ninh mbuo mingh baengh orn nyei, yaac yienx jienv ninh mbuo nzuonx bun ninh mbuo dingh norm leiz-baaix aengx duqv buangh, aengx juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.